iti Urdaneta, Pangasinan. Glenn Peter Sipe ti Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti family Abiles iti Bangar, La Union from Rufino Abiles. Makablaawan ti Dabukol, Villanueva, Akas, ken Moniz family iti San Blas, Bangar, La Union. Anak ko Adareya Joy, Sydney ken Erwin Cacho Jr. from Erwin Cacho iti Urdaneta, Pangasinan. Relatives ko dita sa Gunto, Pangasinan ken Ijay Pilawan from Arthur iti Ifugao. Yapit Martos family dita Tayog, Pangasinan. Pamilyak dita Umingan, Pangasinan. Ti kapisi ti pusok ani Mario Mamasig ken dagiti tallo nga anak mi from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Jaime ken Gayagay family ken partner ko ani Jimmy Gayagay from May Jaime iti Lubuagan, Kalinga. Shout out kada Francine Dayagon iti Hong Kong, Desiree Sakatani iti Difon Quirino, Florenda Kimpaoy, Belinda Ramos iti Toronto, Canada, Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Shout out pa kada Emil Dulay, Levide iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, Kutig Divina iti Hong Kong, Novelin Kodjamat, GCJ, kastamot ni Jeline Vicente ken Geraldine Larocco. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Merly. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Merly. Nasingpet tinagbalin nga asawak manang. Agmay may nga anak ken adda mabalin ti pamilyada. Makunakmet anasaya at ti adda pa nagbiag mi. Iso anakaturpusak met iti kolehyo. Talo kami nga agkakabsat, katsaklaang tinakaturpos, agsipod tanasa pa anaki asawa dagiti dua akakabsat ko a babae. Nasaliwanwan met ti adda pa nagbiagda, gapo ta addaan met dagiti nakaasawa kadakwada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo, manang. Tata, nakaturpos kan anak ka. Ano ti plano mo nga Kaya't ko ti agbiro iti trabahok, tatang. Iti kasta, maaramat ko ti tinurpos ko a kurso. Nasayat day ta na panunot mo, Marley. Hanggang nalipatam ka din dyan baga ni Arnil Anobyaw. Nga apa man na makaturpos ka. Kaya't nangagkalay sa kayon adagaws. Diyak nalipatan day tatang. Agsarita kami tupay anasayaat ka ni Arnel. Amoyo mo ti pamilyada. Adda mabalinda, tatang. Adda yun no idilig iti adda akabibiyag tayo. Anak, sikat makapanagnak nung nasaya at namutlakan ka. Nabayag kayo mo nga agnobyo ko ni Arnel. Sikat makaamu ano kaya't nakamutlang ti ina ni Arnel para kan kuana. Sa bagay, nasaya at mati ina na kanyak, tatang. Isupay nga ron ti kanayon nga agdamag, no kaano kami kanong agkalay sa ni Arnel. Imbagak mo ta kayat ko pa'y ti makaturpos. Iti kasta, saan mo ta kababain ang maikamang ak iti pamilyada? Ay, pagsaritaan nyo na imbagday takan ni Arnel anak ka o. Jaket nga danto pa nagbabawim iti Odin ha. Tingiting man na imbag tirik na no nakasagana kan agpalin ni asawa ni Arnel. Agyaman nakiti palagipyo, tatang. Uwan, pagsaritaan mi dayta ken ni Arnel. Kablawan ka, Merly. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka mutlangan. Amo mo taday tititagi uray ko. Saan ka di? Wen, amok. Katagyaman nakta nakauray ka, Arnel.
Gapot ay ayatin ka, Merly. Amom dayta. Iso ari na ko ti desisyon mong agturpos ka pa'y, sakbay ng agkalaysata. Talaga ka di adesidido kan amang ikalay sa kanyak, Arnel? Anya kada akita ti saludsod dayta, Merly. Nabayagan na kayat kang ikalaysa. Amom mo dayta. Oray ni mama, namnamain na nga apaman ni agturpos ka, agkalaysatan adagos. Kaya't ko kumapay tagsapol iti trabaho, Arnel. Merly, saan na masapol? Adamot ti negosyo ni mama. Siyak ti mangimatmaton. Iso nga umunayin di dya pagbiyagan ta. Already ka nagtrabaho. Kanway sa, siyak ti lalaki. Rumbang lang asyak ti mangbiyag kada kayo, iti buklan ta pamilya. Saan nga ta nakababain ka ni mamam? Ni, anya ko mati pagbainam. Agtrab-trabaho ako mati ti negosyo mi. Kanway sa, imbaga ni mama nga apaaman na makapagkalay sa ta. Suportaran na takanoy ti amin na pagkasapulan ta. Arnel. Isong agsagana ka, Merly. Ibagak ka ni mama adumanon kamin, tapno makapagkalay satan adagos. Agyaman nak, tay manugot kamatlaangan ang makikalay sa ni Arnel, iha. Tita? Mama, tiyawag mo kanyak, iha. Takalpasan ti kalay sayo ka ni Arnel, kamang kanton ti pamilyami. Wan mat nga agpaiso, Merly. Kaya't ko dito'y kayong agnaad. Amumat akadwak ni Arnel amang imatmaton iti negosyo mi, iha. Iso adyak kaya't amaya dayo ti anak ko kanyak. Ada ka ni Arnel no anya ti pangadeng na, mama? Kaya't ko launay aditi ti pagnaedan ta, Merly. Di kay agdanag, iha. Suportaran kayo iti anyaman na pagkasapulan nyo. Agyamanak, mama. No kasta, mapantayon tong arudan katungtungan ti ama ni Merly, mama. Dumanon tayon. Wan mata, iho. Kaya't ko nga iti kabita na panawan, maisaganan ti amin. Kabsat, kasta tinapagnuman dagiti ubing. Isungay may kami tapno mapagsaritaan tayo no kaano amaangay ti kalaysada. Ay kahit no kasta ti kayat da, saan nga agbalin na lapad. Kat pagyamanak launay, ta kayat yun ni Merling anak ko ama ikaamang kada kayaw. Ay, wan ba ta, kabsat? Siyak, no asino ti ayayatan ti anak ko. Nakasuporta aklat ta. Agyamanak, mama. Ay, wen gayam tatang. Ije kamin to balay ming agyan ka ni Merly. Ngam di kay agdanag. Kanayon kamin tumutlang asumarungkar kada kayo. Ay, mawatak day ta. Di kay agdanag. Maala, pagsasaritaan tayo nga rudan, no kaano amaangay ti kalay sayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnel. Katkas itinapagnuman mi, ijay kami balayda ang nagnaad. Kasi ti sigod, ni Arnel ti kadwa ti inana amang ipatpataray iti negosyo da a rice mill iti lugar da. Sa anak matan ang nakapagtrabaho,
ta saan nga imanugot ni Arnel. Pudno ti kuna ti inana, asuportaran na kami iti amin a pagkasapulan mi manang. Basta tulungan ni Arnel ti inana iti negosyo da. Tapno sa anak, amasikuran nga adalaang iti balay, pasaray tumulong akmeten kadag iti babaunon da iti trabaho iti balay. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nagsikuga kon manang Emmy. Anadam ti sikog mo, Amerly. San ka unay nga agbambanog? Baybayam dagiti babaunan ng mga ramit ka dagiti trabaho diti balay. Si Kamat, di ka kadiagdanag, kabailak. Kan may sa, narigrigat no sa anak nga agwatwat, ang mga numarigatan akto ngagpasngay. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko kon ka. Among mata kanayon kami ang makumikom kan ni Mama iji rice mill. Saan ka mabantayan na kanayon? Saan mo tarong ba nga bantayan nakat? Adamot agiti babaunan nyo akadwak diti balay? Basta di nakpagdanagan. Kanwan gayam. Mabalin ka di asarong karakmat ni tatang? Medyo nabayag mo tunday di naudi apan ang sarong kartakan kwa na. O sige, nga magpakuyog kanto ko ni Manuel. Ibagam to matan ka ni tatang asa anak pailagan nakasurot. Tado ti trabaho mi ni Mama. Igumusta anak tulangan kan kwa na. Wen, makadanon day ta. Amangan nga no mabayag tumanon ang makapanak ijay. Nagpas ngayak ton. Tinasaya at ibagam ka ni tatang, taisundon ti umay ditoy, nukas pangarigan aganak kanton. Kasla di mo amamu ni tatang. Di na mapanawan dagiti dingwen na. Saan to pa yung makapanaw iji balay gapo ka dagiti taraken na? Sa bagay, narigat a panawon dagiti taraken. Ken amot-amot niya agpadpada. Aday tan ti pagrikrikusan ti biyag ni tatang. Wan nga rod, ti pagyamanak laeng, nasalun at lata ni tatang. Ken, makita nanton ti agbalin nga apo ko na. Ay nasaya ata nakapasyar ka, Merle. Nagdakkelan ti tiyan mo. Kaano ka diti panagpasngay mo, anak ka? Inton umay abulan ng tatang. Isungarod nga imaya kun, tama nga no mabayag to sa anak a makasarong karkada kayo, inton nakapasngaya kun. Ay magagaran nakpaikit di na makakitan to iti apo ka. Uray ni Mama tatang. Kanayo na adamagan no kaano ak nga agpasngay. Ayun gayam. Apa di mo kadwa ni Arnel ngay. Ado ti trabaho da ita tatang. Makumikom dalaunay. Kastaya. Ay kumusta ba ngay ni abalayan? Nasaya at matatang. Ngam no daduma. Mababain akon. Ta ultimo paggatang iti personal akasapulan mi kat agapuken kwa na. Talagaan nakababain anak ko. Atunggal adda kayat mo agatangan. Katawaton pa'y amin ni Arnel ti paggatang iti inana. Wan nga rod tatang. Kung nakarod ka ni Arnel, anasaysaya at sano agpasweldo laangan ka ni Mamana. Tapno ti sweldo na ti pangalaan mi iti paggatang kadag iti personal a pagkasapulan mi. Alangan mo't apat ti paggatang ko iti usarek para iti bagi. Kat dawatan mi pay laang ka ni Mama. Anak ko. Isungarod ano daduma. Uray ada kayat ko agatangan. Diya akon magatang, tamabainak adumawat ka ni Mama. Putno day ta anak ko. Saan kamot akas kadag iti daduma manang gundaway. Ta pinadakil da ka anasayat at tao. Iso nga amum ti agbain. Idawdawat ko nga rod. Asapay la ko matamaawatan ni Arnel ti kayat ko ang mapasamak tatang. Nang runa itata danton anak mi.
Halakit pagsaritaan nyo anay imbag itaasawam da itaabanag anak ko. Saan kumaday tatagbalin apoon, ti diyo pagkinaawatan nga agasawa. Arnel, agreeing ka. Apayaya, Merly. Anyat mapaspasamak ka. Nagsakit ti tiyan ko. Aga nakakaksan, Arnel. Anya? Ay, ipan ka nga rin doon sa hospital, Merly. Awan, anay ko. Mabit lang taringak ni Manuel. Masapo lang maipanda ka adagos sa hospital. Ang yaman na kiti Diyos, ta nakapagpas ngay kan Merly. Ay na, naglungpo a babae ti impas ngay mo. Kasta aya. Ayan nga rudot ti anak ta. Kayat ko makita. Asa si kasunda pa ilaan, ngam di ka agdanag. Inton madamdama, iyagdan dito silid. Kasta ka di. Wen, katagyaman nak, tanasalunat kayong agpadpada. Amom, maragsakan unay ni mama, idinamuan na babae ti impas ngay mo. Dayta amin ti tartari gagayan ni mama. Nga ti umuna ko mga apo na kat babae. Kat saan na napaay. Sigurado, spoiled to kan kuha na ti apo na. Impadamag mo ka din ka ni tata nga naganak akon. Wen Marli, imun na pa nakaamo angam ni mama. Katamom, permi mo tiragsak ni tatang. Kasta ka di. Wen, isong agpapigsa ka. Tapno makarwar kayo ton ita anak ta dito ospital iti kabiitan a panawan. Arnel, itatadan anak ta. Ad-ado manon ti paggastusan ta. Saan ka kadipay nga umanugot iti singasing ko ken ka? Marli. Nasaysaya at matlaang no agbalin ka kasla empleyado ni mama. Jay agsweldo kamot ko ma. Tapno da pangalaan ta iti paggastos ta. Sana ka na yun ano da pagkasapulan ta. Dumawat ka pa'y laang ka ni mama. Nakababain no aging katinggana kat kanayon ta amang namnama ka ni mama. Isumot lang iso dayta Merli. Isumot na ti pagtaodan ti sweldo kung nakas pangarigan. Uray pay. Tapno iti kasta, amuta nga i-budget ti masweldom. Aday gigaman ta abukod ta kwarta, a pangalaan ta iti paggatang kadag iti masapsapul ta. No adaman itad ni mama, di pagyamanan ta dayta. Ngam saan nga amin kat dawatan taken kwa na. Ngam anyalangan ti makuna ni mama. Na dumawatak iti sweldo kan kwa na. Kat ipapain namat amin na kasapulan ta. Amo ka maawatan ni mama ti amin. No ipalawag mo anasaya at kan kwa na. Amo ka maragsakan tulakit di. Taamutan ti tumakder iti bukod ta asaka. Saan akanayon amang namnama talatan kan kwa na.
Impalawag ko ni Arnel, tikayat ko ang mapasamak man ng Emmy. Total, agtrab-trabaho mo't ni Arnel, itinegosyo da ka ni mamana, iso na saysaya at kunak, no adda kumamot ig-ig gaman mi abukod mi akwarta. Tapno saan akanayon, ano adda kasapulan mi, kat dumawat kami iti inana. Kaya't kumat nga agbalin kami nga independent, uray adda kami iti poder ti inana. Awan ti makunak kadakwada man ng Emmy, nga maawatan mo't siguro ti sasaadan ti maysa nga asawa, asaan apulos ang makadesisyon no adda pagkasapulan. Tamasapol adawatan pa'y amin, iti inana ti paggatang. No siya kamaysa, talaga amabain akon manang. Iso nga adda dagiti gundaway nga uray kasapulan, diakon ibagbaga iti asawa. Ni, apay ngay Marley. May bibus kaya man tigatas ken diaper ni baby. Apay adi may bagbaga, tanagpagatang ako may tay nagpag-grocery ni mama. Mabain ako na kanayon amang ibaga kadagiti awan na kasapulan tayo, Arnel. No imanamong ka kumay ti singasing ko, kat imbagam ka ni mama. Uray saan na masapol nga ibagbagapay kadakwada ti awan. Mabalin mo't asyaklat ako man ti mapan gumatang kadagiti kasapulan tayo. Nang runa ti kasapulan ni baby. Marley. Amom ka di, no kasano karigat ti sasaadak akas asawam. Diyak pa'y pulos makadesisyon na adakayat ko agatangan. Tamasapol pa'y laang nga ibagak ka ni mama. Masapol pa'y laang adumawat kan kwa na iti paggatang. Amom ka din no anya ti marikriknak. Tunggal iyawatan nak iti kwarta ni mama. Tapno igatang ko iti personal akasapulan tayo. Kasla ak marunrunaw nga asin gapo iti bain ko ken ni Mama Arnel. Dayta ti kayat ko ang maawatam kumamat. Apay iho, ada ka di problema? Awan matkit di mama. Ngem, adda ko makayat ko nga isingasing kada kayo. Anya dayta iho. Mama, total, agtrabaho akmat lang itayan tinegosyo tayo. Mabalin ka di, asweldoan naklatan. Kas may isa nga empleyado. Empleyado itinegosyo tayo. Ne, apay paylaang iho. Saan ka di nga umanay dagitit-itad ko kada kayo tunggal ada pagkasapulan nyo? Si kantumot laang ti akin ko kwa itinegosyo, iho. Gaputag may saka nga anak mi iti day di papam. Amok day ta mama. Ngam, aging kat ada kayo pailang ito'y abiyag. Natural ada kayo ti akin ko kwa itinegosyo. Ken tapno adda kumamot maiyawat ko asweldok ka ni Marley. Iti kasta, amo mi dagiti paggastuan mi. Saan kami akanayon na masapul a dumawat kada kayo? Sa bagay, maawatan kayo iho. Kat bilibak iti kasta akapanunutan nyo iti asawam. Nagasat ka, ta saan akas ka dagiti daddu mga asawa ni Merly, ama ng gundaway. Kan saan ati kinabak ng tayo laang ti inalman na, iso nga imanugot anak ikalay sa ken ka. Kinapudno na mama, kapanunutan ni Merly daytoy. Mababain nga minunay kada kayon. Awan ti rumba nga pagbainan na iho, nga maawatak ni Merly. Babae akmet, iso ang maawatak ti amin.
Nay, ada ka mo't anak ko. Wen tatang, umay ko ito daytoy ginatang ko akasapulan nyo. Naggatangak mo ka dagiti kasapulan mi ka ni Arnel. Kastamot ni baby. Agyaman anak ko. Ang gusto ka di dyan nangag ko. Asikan tagat-gatang ka dagiti amin nakasapulan nyo iti asawa. Wen tatang, agswel-sweldo ni Arnel ka ni mama. Imanugot mo't laangan ti asawak iti insingasing ko kankwana. Ay na, maragsakan iti daytaan na amuak anak ko. Kamaudyanan na, natungpal mo't laangan ti tarigagay mo, at umakder kayo iti bukbukod yaw. Wen tatang, kat naawatan mo't ni mama ti amin. Nupay kasta, inyo unay na at tumulong latakano para kadagiti pagkasapulan mi. Nang runa ti para ka ni baby. Kat jak mat nagkadkad tatang. Ay, talaga anasing pati katugangam anak ko. Kain saan ka nagkamalay, iti panang pilim ka ni Arnel nga agbalin akatakunay mo iti biyag. Maragsakan para kada kayo, Marley. Agyamanak Arnel. Ni, anya di pagyamanam kanyak Merle. Gapo tay manugot kay ti singasing ko kan ka. Kat ita, maragragsakan ak unay. Adamat la serbikon iti dayti a pamilya. Pasensya kan Merle. Jak na amiris iditi kaya't mamapasamak. Impagarup ko, no kailangan kan katikas ti a set up. Nalipata ka kas asawa. Adamot dagiti akam mo iti pamilyata. Arnel. Maawatak itan ti amin. Agyaman aken ka. Iti lasod ti mano atawon na panagden nata kasagasawa. Ado tinasursurok ken ka. Ipatpatag ka unay-unay, Merle. Ipatpatag kamot unay-unay, Arnel. Ita, napalalo ti ragsak mi akas may sa pamilya manang Emmy. No pay adda kami iti puder ti ina ni Arnel, makunak a nakatakder kami iti bukod mi asaka. Agtultuloy latta ti panagtrabaho ni Arnel, akas may sa nga empleyado iti negosyo ti pamilyana. Dandani mo tan agiskwela ti kakaiso na nga anak mi, nga iso ti inspirasyon mi, kan mang patpatibker kada kami, tapno nakarkaro nga agsalukag, tapno maikan mi itinasayaat, kan narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Merle. Pagayam ko a Merle, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay ang makaibati dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg a papagayam tayo. Manmano ti kasken ka akasta ti kapanunutan na. Iso ang nagasat ti asawam, tasika tinapili na nga agbalin a katakunay-nay na iti tungpal biag na. Nagasat kamet tanaikamang ka iti nasayaat a pamilya. Kararag ko asapay lakuma, taag na nayon ti kinaragsak, ti binukelyo a pamilya.
Alakastan, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibyan. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Makablaawan pa'y ti Agaluos, Orpia, Paas, kan Vadil family, nang runa ti patpatagkoan ni Reynaldo Paas, kan anak mi Ada Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha, kan Daphne, di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Maburang kan Medina family from Arlene Medina. Kakabsat ko Ada Henry, Marlo, Manong Ricky, Ijay Manzante, Magsingal, Pangasinan. Kan lakay ko ani Jonard Tabisola, Ijay Rojas Isabela, from Lynn Tolosa, iti Hong Kong. Apok ani Amira, anak ko Adareya Joy, Sydney, EJ. Apok ani Zion, Clinton, Ayana, ken Kaini, from Erwin Cacho. Shout out kada Malmon Raymond G, iti Candon, Ilocos Sur, Jasmine Rivera, Kuya MG15, ken Juliet Sugitan. Tamang ken Zipagan family, Miriam Tamang, ken anak ko Ada Dave, AJ, ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa iti Agaluos, Juliana, Pasigyan, ken Gumyad family from Arnelson Agaluos, iti Dupax del Norte. Ni Manang Lian, Madam Hershey, Manang Gloria, dito'y San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan, from Darwin. Shout out kadagiti anak ko ken kakaanakak Ada Miles, Maris, Jacinth, Humphrey, Kylie, Gian, Nolly, Faith, ken Zaizia, from Maricel, Concordia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Gigi. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gigi. Adda may nga anak ko iti kinabalasang, tasaan kami ang nagkatuluyan iti amana. Agnanaed kami ita iti poder ti amak, tanasapa apimusay day dinanang. Agtrab-trabaho ak iti maysa a department store, ako kwa ti maysa analatak a pamilya iti lugar mi. Naawis akmat manang amang ipadrama iti padas ko, tanam na maak a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Sapay lakuma, tamapagasatan met a mapili a maipatangatang iti programa yo. Kat itapay laeng, nalausan ti panagyaman ko, no mapasamak dayta, Manang Emmy. Gigi, apayadi ka pala nag-awid. Nakaawid ang dagiti kakadwam. Ada pa ilaplepas ko, sir. Tap na awan to ti problema inton manglukat tayo inton bigat. Talaga nagagat ka, Gigi. Kanayon ka nga ag-overtime. Masapul asaya atag ti trabaho, sir. Iti kasta, maragsakan kayo matamang paspasweldo kanya. Nasi ka, awan ti parikot. Makit-kita kami ti dedikasyon mo iti trabaho. Saan ka kumanagbayag ditoy? No sana napintas ti record mo? Agyamanak, sir. Nasayaat kayo ngamin a boss. Awan ti makonami kada kayo. Amok ngamin ti rigat tagbalin na trabahador. Napadasak dayta, edi mangrugrugi pa ilang dayti negosyo ti pamilyami. Masapol nagtrabaho kami amin. Amoy mat, no kasano ti kina-stricto ni mama. Uwan nga rod, sir. Masapol ang maaramid adagos no anya ti ibilin na.
Tano saan? Talaga nga agungot adagos. Paspasensyaan niya ni mama ha. Talaga nga istrikto na may papaniti trabaho. Ngam na sa bali abanag, nasingpat matiinak. Awan problema, sir. Saan kayo nagdanag? Maawatan mi ni madam. Nasaya at nakasangpot kan anak ko. Itay pangururayin na kanitintin nga anak mo. Adapay ngamin inaramid ko, sakbay ang nagawid ak tatang. Amo yung ti trabaho ti kahera, narigat at talaga. Nang runak at kwarta ti ig-igamak. Ay talaga Naibag nga rin maanusam ti kasta trabaho. Maanusak tatang, para kada kayo, kan para iti anak ko. Kan nasingpot ni Troy abos ko tatang. Mababainak nga rod no kasta nga day ti department store. Taka na yun nga day ti pwesto. Amangan kunak no adda maibaga dagiti dadduma katrabahwak. Nagasat ka nga rin anak ko tanasingpot ti boss mo. Manmano ti kasta boss, nang runa no anak ti baknang. Amo na ti makilangan kadagiti empleyado na. Naidumduma nga rod ni Boss Troy tatang. Kinapudno na, adu ti gusto kan kwa nga empleyada iti pagpapaayak. Malaksid ngamin anasimpet, nagwapo pa'y. Amangan no gusto ka matan kan kwa na, GJ. Ni tatang met. Uray nga tapay gusto akan kwa na, imposible ang magustuhan nak tatang. Amo namat nga adda anak ko iti kinabalasang. Ken, nakurapay laang ti adda pa nagbiag tayo. Anak, awan ti imposible kan ayat. Nang runak at nasingpot ka. Oray pa'y kasta ti nagbalin agasat mo kan ayat. Nagbalin ka mo't apagwadan nga ina kan ni Tintin nga anak mo. Tatang, Iso ka na yung ikarkararag ko iti na marswa. Asapay ko mata makasarak kamutan iti nasaya at alalakay. Amaaklon na ti anak mo, kan ayatan na ka iti napudnaw. ikarkararag kumot day tatatang. Iti kasta, adamotan mako na apamilyami kan ni Tintin nga anak ko. Tintin anak, kumusta ti panagadal mo? Okay, mut mami. Naragsak ka kadimot lang di school. Nasingpat ka din ni teacher kan dagiti classmates mo. One mami. Ada friends kun ijay school. Kasta ka di anak. Basta lalaingam di school Kan kanayon nga urayam ni lolom amang sukon kan kano dismissal yo. One mami. Wait ko ni lolo. Ganbay kami iti ice cream. Isumot lagaya makaykayat mo ani lolom ti mangsukon kan ka. Takanayon kayo agumatang iti ice cream. Yes, mami. Sige, bayam tainton day off ko. Mapantanto agpasyar kat igatangan kan tumot iti ice cream. Talaga, mami? Wan anak, basta lalaingam iti school. Ay, agyaman nak. Nalpas ko matlaangan dagitar aramida. Makaawid ak matlaangan. Makabannog. Ngam, makaparagsak mat. Nang runa no ado ti aggatang. Isimpa akong dagiti gamit ko tagawid ak matan. Gigi? Agawid ka din? Uwan, sir? Oh my God, tulad ka ni Jabalayo. Ha? Sir Troy? Apay akas na naklaat ka. Dakas ka din itulod ka, Gigi?
Saan mo't kiti? Ngam nakababain, sir. Adupay mo ti maluganak. Okay lang, sir. Umuno na kayo latan. Alakit din. Umay kan. Ti nasayaat. Kadwain nakbagay ang mag-dinner. Sakbay nga itulot kay ti balayo. Saan kang akad-kad? Itala nga awisin ka. Sige man laangan. Kat agyaman nak, sir. Diyako na pagkadkadan ni Sir Troy iti day taagundaway manang Emmy. Diyak amo no apay akas day launay ti kinasingpat na kanyak. Diyak ilibak manang, gapu kadagiti pakpakita ni Sir Troy, at damoten sa bali amarikriknak para kankwana. Agayata kon kankwana, ngam ammok nga imposible ti amin, gapu nga rod iti kasasaad mi iti biyag. Ken ti kinaadda ti anak ko iti kinabalasang. Imposible ko nak nga aggusto kanyak ti kasken kuana. Nagtultuloy nga rod tinasaya at apan nakilangan kanyak ni Sir Troy manang Emmy. Agingga adimteng ti jak ni namnama apagteng. Anak ko, adda sa nga ilaym. Ha? Sino tatang? Awan mo tinamnama kabisita kita. Adda ti bus mo, ni Sir Troy. Ha? Anya ti kunayo tatang? Adda ni Sir Troy? Wen, anak. Adda di kasalas. Agsarsarita da kinitintin nga anak mo. Anya? Ay, hala, amano anyan tis istoryaan ni Tintin kan kwa na tatang. Nakababain. Amuyo mo ti kinakulit ti apuyo. Malakit din, mapankan ijay sa halas. Tama nga nadamot ti importante nga ibagakin ka di boss mo, iso nga imay di tao. Nagsaririt gayam ti anak mo, Gigi. Makaayayo ka sarsarita. Mami, adda chocolate ko. Inted ni Tito Troy. Hala, kababain sir. Nag-thank you ka kadi anak? Yes, Mami. O sige, mapan ka nga rodan iti ayan ni Lolom, ha? Sige, Mami. Bye, Tito. Thank you. You're welcome. Pasensya kayo iti anak ko, Sir Troy. Si Kamat. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Maragsa ka nga rod, tanam amok ta anak mo. Ken mabalin ka di? Di nakawagan iti sir. Awan ta iti trabaho. Troy latan. Sige, no, isuti kayat mo, Troy. Ay uwan gayam, nakapasyar kamot dito yung nano mo abalay mi. Anya ka diti gagaram. Gigi. Madlaw mo mat siguro na anya ti makagapo. Ti kayat kong amin. Saan lang abos, uno gayam taagbalin na kinasingit ta. Nabayag at iningitin ko tiriknak para kan ka. Katamok iti bagik. Nalablabos pa yung may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Ha? Ay, sir, amano makmaklaat kayo lang. Sigurado kayo kadi iti dayta ipagbagayo? Sigurado ak, Gigi. Ay ayatin ka.
kat nakasaganak amang ipanaknag iti kinapudnok kan ka. Troy, amo mo ti kasasaad ta iti biyag. Nakurapay kami laeng. Baknang kayo. Kang runaan ti amin, empleyado naklaeng. Ada anak pa'y iti anak, iti kinabalasang. Gigi, Anya laangan ti makuna dagiti makamamukan ka, kang runaan ni mamam. Sigurado adi na kaya ti inam para ken ka. awan ti makalapad iti marikriknak para ken ka. Ay ayatin ka, Gigi. Anya di imbag am anak ko? Agar aram kan ka ni Troy? Uwan tatang, ti amok, gayam laang ti kay papanan ti kinasingad na kanyak. Ngam saan mo't gayam. Nakarkaro pa'y gayam ngam iti dayta. Sa bagay, awan mo't dakes na anak ko. Nulakit ni tadamot marikrik nam para kan kuana. Jack ilibak tatang, idi pa'y nga damarikrik nak para kankwana. Ngam amok asaan ama iparbeng. Anak, awan ti imposible kan ni ayat. Adakan ka amang ngedang. Tingitingam ana imbag, no anya talaga ti marikrik nam para kan kuana. Amok nga agbalin alapod ti inana. Amok ni madam. Amang ano pagarupan na pa'y ati kinabak ng dalaang ti kinayat ko kanitroy. No nakasagana kan amang aklon kan ni Troy. Saan mo napanunutan dagita alapod? Tinapatag ay ayaten nyo ti tunggal maysa. At nantun kan ni Troy amang urnos iti amin. Di tamtomaten ama paneknekan no kabailan na ka nga ilaban iti pamilya na. Ay ayatak mo't unay ni Troy tatang. Kat itata na amwak anapatagak mo't gayam kankwana. Kasla jakon kabailan pa'y amapukaw ko iti biyag ko ni Troy, tatang. Agyaman ak na inaklon ako, Gigi. Nakaragrag sa akak unay. Ay ayatan ka mo't Troy. Idi pa'y laang. Ngam agdwa-dwaak. Amok adinak tumaaklon ti inam ngagbalin nga asawam. Saan nakamalapdan ni Mama Gigi? Anyaman tagbalin a desisyon na. Nakasaganak ang mangilaban ita ayan ayat ta. Agyaman nak, Troy. Sapay kumata sa anak ang nagkamali ang aklon kan ka. Sapay la kuma, ta sa anak to alumdaang iti dennam. Ikarik iti batog ko alangit, Gigi. Ayaten ka, aginggat ingana. Anya ti kunam, Troy. Agayat ka iti maysa nga empleyado. Wan mama, agayatak ka ni Gigi. Ti kahera iti department store. Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagpagam, iho. Wan mama, Troy, iho. Anya laangan ti ibaga dagiti makaamamo kada tayo. Anya laangan ti rupak nga iparang ko kadakwada. Numaamuan da ati asawaan ti anak ko kat may salaang at trabahador iti negosyo tayo. awan bibiyang ko iti ibaga ti asino man mama. Jack pulos ibain ni Gigi. Gapot ay ayatek unay-unay. Bueno, adakan ka day ta, iho. Sapay kuma, tasaan ka nagbidot iti panang pilim iti dayjay a babae.
Inlaban ni Troy ti panagayat na kanyak, manang Emmy. Isu nga uray agkadkad ti inana, awan ti naaramidan na, no saan nga imanamong latan iti pagayatan ti anak na. Nagtultuloy nga rod ti panagbalin ko akahera iti negosyo da Troy, kat nakarkaro nga imparik na ni Troy tinalaos a panagayat na kanyak. Pasaray mapanti inana iti ayan ti negosyo da nga imatmatonan ni Troy. Kasarita nakmatmanang nga mariknak at talaga nga adda panagkadkad na iti relasyon mi iti anak na. Oh, kumusta ti panagkita yo kun ni Mama dito, Gigi? Okay mat Troy, kinumusta na dagiti kakadwak, kastamot ton ti taray ti negosyo. Kasta ka di? Oh, kumusta mo tilin na nga nyo adwa? Di kaagdanag, amok adanggayan ni mamam. Anya ti kayat mo asawan? Amok Troy, marikriknak, talaga asaan nakakayat ni mamam para ken ka. Amo ka mapilpilitan laang gapuken ka. O sige, tapno saan ka niya agdandanag nga mga naagbaliw pa'y tiriknak para kan ka. Tinasayaat, agdadan na tayon kada tintin. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Troy? Kabayatan na sagsaganaan tati panagkalay sata. Agdan natan. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, Troy? Wen, Gigi. Kas pamanagnak anapod no akin ka. Ag naitay ti may sa kadagiti apartment mi dito'y lugar tayo. Ipakada kayo mutan kin ni tatang mo. Kat di ka madanagan. Apaman na maornos ti amin na kasapulan. Agkalay satan ton, Gigi. Maragsakanak iti dayta na ibagam, Troy. Talaga nga ipatpatag na kami iti anak ko. Anak ta, Gigi. Gapot a manipod idi inayat ka. Imbilang kun nga anak ko ni Tintin. Nasaya at si marungkar kayo. Ada ko maisingasing ko kada kayo. Anya dayta, Mama? Uwan ngagpaiso, Mama. Tangay agdandan na kayo kat umadanin ti panagkalay sayo. Kaya't kayo nga ipayan iti bukod yo ang negosyo. Ha? Ha? Anya negosyo, Mama? Kaya't ko amang lukat kayo iti may sa grocery nga imatunan ni Gigi. Siya? Mama? Wan, sika. Tani Troy, agtalinaad iti panangibaton na iti negosyo mi a department store. Umakar kanton iti ayan ti bukod yo ang negosyo, Gigi. Mama, agyamanak. Gigi, nangagmumutimbaga ni Mama. Adan doon kabukbukudan ta ang negosyo. Kat sikat ti mangimaton. Kababain mat, Mama. Anya ko matikabain mo. Di mat kamang kanton ti pamilyami. Isarumbang lang ang makita da ka dagiti gagayam kan am-amumi nga dabo ko dyo ang negosyo. Saan akasta makitrab-trabaho ka pailaan? Saan ka di, iho? Mama. Sige, Mama. Kat agyaman ak unay kada kayo. Kumusta nga iti imatmatunam a negosyo yo ken ni Troy, anak? Nasaya at matatang, adumatan dagiti naalami at trabahador. Ken mayat matan ti taray ti negosyo mi. Nasaya at matno kasta, JJ. Talaga siguro anaklon na kan amanugang tao ti mama ni Troy. Sapay la kumatakas hagpaiso tatang. Nasaya at matan ti pakpakita na kanyak. Nakaamiris siguro na anak ka. Makita na ba na nasaya at kaatao?
Kun talaga nga ipatpatagyo kan ni Troy ti tunggal maysa. Wan gayam tatang. Inton umay abula ng tikalay sa amin kan ni Troy. Naisaga namin ti amin. Saan nga minakayat ni mama na ti simple akasarlaang. Taado ka no ti gagayam da, kan kakabagyan da dumaray iti kasarmi. Maragsakan anak ka. Kamaudyanan na, agkalay sa kayon kan ni Troy. Ay napatgan mo't laangan tinabayagan nga ikarkararag ko iti Diyos. Uray siyak tatang. Kunak no saanan adumtang daytoy napintas agasat para kada kami iti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tadimtang ni Troy iti biyag ko, tatang. Anak, Agyaman ak, taimpayan nak iti nasaya at atao. Anangaklon iti kinatao. basta di mo liwayan ti dumawat iti kaasi iti namarswa anak ka. Namnama matarabayin na kaakanayaw iti anyaman apagdalanam iti biyag. Ada akong Gigi. Oh, apay akas na tilangam asimangpet. Kasla na bambanog ka unay. Huwag nga rod. Adong aminti na si kaso kitay. Kat apaman na nalpas ko. Nagawid akon. Ta mariknak matan ti kasta unay abannog ko. Daytan ti bagbagakan ka. Saan mo tumot ngamin nga amo ti aginan na? Kayat mo amalpas adagos dagiti trabahom. Saan mo tamay may sa ti aldaw, Troy? Narikat nga minabaybayan ti negosyo. Nang rona kat ado dagiti kakompetensya. Amo mo tasyak ti kang runa nakatulungan ni mamay ti negosyo. Aywan, kumusta ti grocery? Nasaya at met. Ada dagiti inalak at trabahador. Kat nagagat da amin. Iso nga awan problema. Di mo ko naan apati ti grocery kat pakakumikumampay. Saan? Ada ka mat. Amok akabaulam nga imatunan ti negosyo nga ented kadata ni mama. Ala, aginan na ka nga rodon, tamangan tayo, inton makashower ka. Inak isagana ti kawas mo, tapno mapreskwan ka. Naisagana kong ti kawas ni Troy. Apaman umalpas nga agdigos, maan kamin tumutan. Iti kasta, masapa ang makaturog. Ay, kaasimat, awan pa inanana. Kasla, nabambanog launay. Ay, unay lakit din ayati kinagagat ni Troy. Anya tayo, Chay? Ada na nagtuog? Kat iti banyo tinagapan na? Inak mang kitaan. Troy? Troy? Anya dyan ang... Ha? Diyos ko! Ni Troy! Nakadasa iti ayan tiri daw ti banyo! Troy! Troy! Anya tinapasamakad ka! Troy! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Intaray mi adagos iti ospital ni Troy manang Emmy. Ngam dead on arrival. Kasta unay ti sangit ko. Tadyak impagarop amapukaw ko ni Troy iti daydi agundaway. Atake ti puso. Isu ti impatay na.
Jak pulos impagarop nga addagayam sakit na iti puso. Permi aladingit ti inana manang, kat mariknak anasakit tinakam na kanyak. Iti lasod ti manunga aldaw apan nakalamay ni Troy, dinakpulos kinasasao ti inana. Jak mutan ingkas kaso manang, taamok anapalalo ti ladingit na. Kalpasan anaitabon ni Troy, pinaayaban nak ti inana, kat napasamak ti jak ni namnama manang. Imbabawi ti inana ti inted na a negosyo kada kami iti anak na. Kastamet a pinapanaw na kami iti apartment a pagnanaedan mi, idi si bibiyagpay ni Troy. Total, saan kami mat kano a nagkalay sa iti anak na. Ken talaga kano a dinak maaklon a para iti day di Troy. Iso nga imbabawi nan ti amin. Ket nalabit, si bibiyag kumapay kano ti anak na, no saan asyak ti pinili na nga ayaten. Nagsakit tinakam ko, saan agapo kadagiti inaramid ni madam, no dikat gapo iti naamwak, apuro pamarang lagayam dagiti impakpakita na akinaimbag, idi si bibiyag paylaeng ti anak na. Nagsubli kami nga rod iti anak ko iti puder ni tatang ko manang Emmy. Jak pulos tagisayangan dagiti imbabawi ti ina ni Troy. Ti pagladingitak unay, ket ti pan nakapukaw ko ken ni Troy nga ay ayatek. Aging gaita, jak payla naka-move on manang. Manon atawan tinapalabas, ngam aging gaita, agtaltalinaed paylaeng iti pusok tinapalaos a panagayat ko ken ni Troy. Amok nga addan iti sidong tinamarswa ti ay ayatek, ngam no kaano a makalipatak, dayta ti jak ammo manang. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Gigi. Pagayam ko a Gigi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Ammom, kabayatan abasbasaag ti surat mo, marikriknak ti saam ana ipalay iti kaunggam, amang ipasimudaag iti napudno unay a panagayat mo ken ni Troy. Pudno anasakit pagayam ko, nang runa no inay-ayat mo unay ti tao anapukaw mo, ket petat ti ipupusay na. No kaano a makalipat ka, si kalaeng ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Dumawat ka iti panarabay ti namarswa, tapno agtalinaed ka anatibker, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag.